vakalevu sara Seta na nomu solia na nomu gauna nikua me daru veitalanoa ena ivatavata qo ni Talanoa kei Doctor T. Vinaka vakalevu sara nomu solia mai na nomu gauna ena nomu tuvatuva ni cakacaka ena dua na siga, me daru mai veiwasei kina ena vuku tiko ga ni veivakayaloqaqataki, na veivakararamataki vei ira na noda, vakauasivi o ira na itabagone. O ira itabagone, cauravou, na goneyalewa, era sega soti beka ni kila sara beka na veitukutuku eso me baleta na veisokoyaki. Ia au marautaka sara ni o solia na nomu gauna nikua Seta, me daru mai veitalanoa kina ena vuku ni nomu vakaitavitaki iko tiko ena tabana oqo na Drua Experience, e? Ia, se bera mada ya, au kerei kemuni Seta, rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada, na vanua o ni cavutu mai kina, na vanua o ni vasu kina, kei na cakacaka cava o vakaitavi tu kina ena gauna nikua. Isa, vinaka, ni sa bula vinaka taumada, vakavinavinaka vakalevu, vinaka vakalevu marama ya, Doctor Tarisi, na veisureti mai na nomuni program na mataka vinaka nikua. Au a sa dau vakamuria tu mai na nomuni program baleta na veika vakaviti. Dua na ka na noqu taleitaka na kena sa, ni dua na gauna dede ma sa, na dua na gauna dede oqo, dua na ka au dau vakadikeva tiko vakabibi vei ira na gone ni Viti era sa tubu cake na gauna oqo, na kena sa yali tiko ni vakatotolo na vosa vakaviti, na veika, na noda itovo vakaviti vei ira na gone era sa tubu cake na gauna oqo, e. Ia vinaka, au na vakamacalataki au mada ga, na yacaqu o Setareki Ledua. Au cavutu mai na koro Naividamu, i na yanuyanu o Vulaga, mai na Yatu Lau. Au vasu tale ga i Levuka, Tubou, i Lakeba, Lau. Au sa yabaki 28 tiko na yabaki qo. Au cavutu mai dua na vuvale se dua na vanua era kilai tu ira na neitou qase liu na tawaqa, vata kei na sokotaki waqa vakaviti. Era dau taya na waqa, era sokotaka. E dua na waqa ma ratou a taya na noqu qase i liu sara na yabaki 19, 13. Koya sa maroroi tiko qo na vale ni yaya maroroi Suva, na Fiji Museum, e. Koya se ta sara na yabaki 13. Ko na ra, sa tani tiko qo na Ratu Finau ko. Sa oti tiko beka qo na drau vakacaca na yabaki na kena sa maroroi tiko na waqa qo na Ratu Finau i na Fiji Museum. Sa yacova tale tiko ga mai dua na gauna qo vaka me sa sega, sa yali yani vaka sa yali tiko yani na noda vanua i Viti qo. Na kena waqa vakaviti, na waqa vakaviti, na waqa ra kilai kina na noda qase liu, e. O yau na gauna qo au kavetanitaka tiko ena dua na waqa na Drua, na Drua qo na yacana na iVola Siga Vou. Na iVola Siga Vou, a tara na 2016, e launch kina, na replica ga ni koya tiko qo na museum. Na kena balavu, na kena raba, na veika ga o, vaka ga na veika ga e tiko na veisemasema lalai, se na kena veika lalai ko tiko ko na waqa ko tara tiko na museum. Ko keitou vaka me keitou vakadadamuria ga ko keitou tara kina ko na waqa na iVola Siga Vou. Na iVola Siga Vou, na kena vakadewa beka ga vakaperitania se vosa vakavalagi, e translated as the New Rising Star. Baleta ni sa oti tiko qo e dua na gauna balavu, sa qai dua tale na waqa vakaviti se dua na Drua me veisokoyaki tale, me sa veisokoyaki tale tiko, e. E, ka nikua, se na vosa vakavalagi, the only sailing Drua in the water around the world at the moment, e. Ko na Drua na iVola Siga Vou. Keitou vakatoka tiko na iVola Siga Vou as a new rising star. Baleta ni sa oti toka e dua na gauna dede, dua na gauna balavu, sa qai dua tale na waqa vakaviti me sa veisokoyaki e Viti. Na kena usutu levu tu ga ni kena, na kena vinakati me na vakabulabulataki tale na veika ra dau qarava tu ga mai na noda qase liu. Ko gona ya ko sa mai, sa noqu, sa mai keitou mai cicivaka tiko, kavetanitaka tiko na waqa qo na Drua. Keitou sa mai qai Lautoka vata kei Nadi. Keitou sa mai, keitou sa cici toka kina, sa mai register toka oti na waqa. Sa vaka me sa register, sa mitaka kece o koya, sa yacova o koya na na veika eratou gadreva o ratou na maritime safety i Viti, vei na veika kece me vaka na kena na safety, vaka na iqaloqalo, na kena kau i waqa, na nodra maroroi se na nodra safety o ira na pasidia se o ira era via vodo i waqa. O kea keitou vakamuria kece mai vakamalua, keitou sa tara oti, sa keitou taura kece mai na veisemati kece ya. Ko gona ya ko sa mai kapitanitaka tiko kina na waqa na Drua. Au a soko tu na waqa na Vutoniyalo, e lelevu beka, au sa kila tiko beka o marama yani na waqa qo na Vutoniyalo, e lelevu beka vei ira na vakarorogo tiko era na qai raica na iyaloyalo qo. Era kila tiko na waqa na Vutoniyalo. Au a chief officer tu vei na waqa na Vutoniyalo. Keirau, i Viti na gauna qo keirau le rua tiko ga na traditional training, train navigator. Keirau le rua tiko ga, e dua tiko ga na vei rau na le rua, o yau. Sa keitou mai tauyavutaka tiko ga qo na Drua, na waqa vakaviti, na kena keitou vinakata ga me vakabulabulataki tale na kena veisokoyaki ina noda vanua, vakabibi na nodra vakauqeti o ira na itabagone era mai na gauna qo ka ra sa guilecava tu beka se ra na veika era dau cakava tu mai na noda qase liu. Keitou sa mai tauyavu tiko kina na vica na yabaki sa oti, keitou sa cici. Io, ya beka ga e vica na ka lalai me baleta toka beka ga na baleti au ga ko sa vakamacala toka ni a. Sa vinaka. Sa au vakasamataka sara na nomu veitaratara tiko mai na 2012, e dau a cabe yani Honiara, ni cavuta tale tiko ga ni o ni cakava tiko so na nomu vuli na nomu a gole mai Hawaii. Na cava mada e vakayavalati iko se vakauqeti iko na nomu tubu cake tiko mai mo raica na veisokoyaki me dua na tabana ni vuli se na nomu tabana ni cakacaka mo tadolova na gauna o se cauravou lailai kina? Vinaka, o yau au susu mai, au susu ga mai na koro i Viti. Au sa mai vuli FIT, au tauri engineer, vuli engineer. Dua beka ga mai na gauna keitou vakacagicagi mai kina na vuli. Au mai tu sara tu mai Bilo i Veisari, dua na tikotiko e vagalala ga mai Suva. Au mai tiko vei dua na noqu tua. Ra tiko veitaravi tiko ga vata kei dua na vale ni noqu momo, koya sa dau ta waqa ni Viti, o Setareki Domonisere. Ra dau ta waqa ni Viti. Ra dau veisiga ko tiko na nona waqa, dau ga keirau kei dua na luvena tagane, keirau via taba vata tiko. Keirau dau via, vaka me keirau via lai vasigalevu i Suva, keirau mada soko tu mai na toba qori i Suva, keirau lai voli, keirau dabe cake vaqo i valenikana, keirau voli ko na take away pack. Oti ya keirau sobu tale i veitausoku, sobu tale i Veisari. O yau dua na ka e vakauqeti au tiko vakalevu se na kena vosa vakaperitania ko na passion, na noqu passion ko na gauna qo. Na kena beta ni na noqu, na vaka tu, na beta ni o ratou na noqu qase i liu, vaka kina o ratou na noqu tua, o ratou na noqu ta, o ratou dau ta waqa, na waqa vakaviti. Io, vaka na kena vosa vakaperitania, to carry on their legacy. E dua na ka e vakauqeti au vakalevu. Na noqu sa mai, na gauna keirau veivakatosoko tu, dua na siga keirau vakatosoko tu kina kei tavalequ, keirau raica sara na Utuniyalo ni a kele tiko i Lami. Keirau a mani gole sara i Lami, ratou mani talanoataka sara vei keirau na nodratou project ena rua na yabaki, ena 2011 kei na 2012, ko kedatou lai sota kina i Honiara. Au sa mani vakauqeti au sara tu meu sa volunteer tu na Utuniyalo. Au sa mani volunteer vica na soko veisokoyaki i Viti, au sa soko oti kina. Me yacova sara na gauna keitou sa soko yani kina i Niusiladi. Au sa mani yaco i Niusiladi, sa mani lai tukuni vei au meu sa na, me dua vei rau na, vei keirau le rua na gone me keirau na lai tereinitaki na kena vulici na veisokoyaki era dau vakayacora tu na qase i liu, na kena vakayagataki na kalokalo, na cagi. Se na veika ga e tu wavokiti keda tu na veisiga, da vakayagataka tu me vukea na noda veisokoyaki. Ko gauna ya ko e vica tiko na ka levu na noqu soko tiko i na gauna keitou sa soko kina, au sa raica na kena bibi me dua tu na usu levu ni veisoko ya kea na kena, na vakaukauwataki na noda isema o keda vata kei na waitui. Na kena vakaukauwataki na isema ni veiyanuyanu na Pasifika vata kei na so tale na yanuyanu. Beta o keda, o keda da kila vinaka, keda na susu mai na koro. E levu toka na noda bula, e keda bula mai na veika e tu i waitui. Na dua tu na usu levu ni veisoko ya kea na kena vaqaqacotaki se kena vakaukauwataki na noda isema o keda na tamata vata kei na waitui. E vica na gauna dede keitou soko tu kina ya, rua na yabaki, au sa qai vakasamataka tu na rawa na noda qase liu me baleta na nodra veisokotaki. Baleta na wasawasa e dua bau vei keda e so e nodra vakasama tu na wasawasa vaka me dua tu na itatao se dua tu na ka levu ni nodra via toso, ka dua na ka era dau vakasamataka tu. Era sa vakasamataka tu ni dua na ka rerevaki na wasawasa, e dua na ka ena rawa ni vakacaca na nodra bula, ra mani vakaleqa na nodra bula. Io, na keda vakasamataka vakamalua, se dua na itukutuku tu na wasawasa, a dau nodra gaunisala tu ni veilakoyaki na noda qase liu, vaka me nodra highway. Vaka era sa dau sa ra cakava oti, sa ra kila kina na kena vinaka vei ira. Ia, o keda ga sa noda itavi ga me da vakadadamuria na veika era dau bulataka na noda qase liu. E dua toka na tiki ni noda bula, e dua toka na ka bibi vei keda na tubu cake na gauna oqo, me da na kila vinaka na vanua eda cavutu mai kina, na veika e baleti keda vata kei na veika lalai kece ena semati keda, e semati keda vakavinaka kei na veika era sa dau vakayacora tu mai na noda qase liu. Ia koya beka tiko ya ko na vuna levu koya e vakauqeti au tiko kina vakabibi na kena tosoi e dua na tabana. Na era sa cakava oti mai na noda qase liu, e rawa ni vurevure ni lavo, e vurevure ni cakacaka vei keda na vakabibi vei keda na youth. Eda sega ni rawata vakavinaka na noda vuli. Ena sega ni rawa ni da na lai cakacaka kece tu ina office. Ena tiko e so na tabana ena rawa ni na kaukauwa kina na noda cakacaka. Vakabibi kevaka keda sa vinakata me da na semati keda vata kei na veika era dau cakava na noda qase liu. E tiko tale ga kina na vurevure ni lavo, na vurevure ni cakacaka, me vaka ni ra sa biuta oti tu mai na noda qase liu. O koya me tiko beka ya na dua tale ga na vuna levu na noqu raica tiko na kena sa yali tiko yani vakatotolo na noda, na ka era kilai kina na noda qase liu, me vaka na noda ito, na noda ivakarau, vaka kina na noda ivosavosa, na vosa vakaviti. E dua na vuna levu ya na kena vakauqeti tu na lomaqu. Niu sa raica tiko na nodra sa tubu cake tiko lelevu na gone na gauna oqo, ka ra sa sega tiko ni malele vakalevu kina na veika eda kilai kina na iTaukei. Ko e dua na vuna ya ko sa, ka sa vakauqeti au kina vakalevu na noqu cakava e dua na tabana era dau kilai kina na noda qase liu. Na kena vinakata, na noqu vinakata ga me na vulici, me na vakasukai, me na maroroi na veika era sa cakava oti mai na noda qase liu. Sa vinaka Seta. Au kila ni dua na vosa veivakauqeti vinaka sara ga qori o wasea vei ira na cauravou, e, kei ira na goneyalewa era vakarorogo tiko mai. Dua ya na nomu vakayagataka sara ga na ka o taleitaka, na ka o raica mai vei iko ni o cauravou, o susu ga mai Fulaga, o gole mai Viti Levu, mai vuli. Vaka e kacivi iko tiko ga mai na wasaliwa se na wasawasa mo na kemu isema, e? Ena veika eratou kilai tani kina na nomu qase. Vinaka vakalevu, Seta, na nomu wasea na tikina veivakauqeti dina vei ira na vakarorogo tiko mai ena nomu vakamuria na ka o taleitaka. Au rogoca tale tiko ga i Seta ni tiko dua na nomu ituvatuva ena vuku ni kena caka e dua na koronivuli beka se dua na tabana ni vuli e baleta sara ga na veisokoyaki. Rawa ni wasea mada, baleta ni qo ni vakaitavi tiko kina na tabana o cakacaka tiko kina na gauna qo. Io, e dua na vuna levu ni kena, neitou a tara na waqa qo na Drua na iVola Siga Vou, na kena vakabulabulataki tale mai na ta waqa vata kei na veisokoyaki i Viti, na noda na wasawasa i Viti. Io, na vuna levu keitou a saga tiko se na primarily goal ni veika keitou a sa tauyavutaka, ra na vulica kina o ira na youth, se o ira na gone era tubu cake mai ka ra via tara na nodra waqa, me ra na vakavulici me ra tara ga na nodra waqa, ra sokotaka na nodra waqa. Dua na goal levu keitou sa tauyavu tiko yani kina oqo, na kena lai tekivu e dua na koronivuli me ra na lai vulica na ta waqa vakaviti ka sokotaka na waqa vakaviti. E sega wale ga ni ta waqa, e tiko tale ga e so na vakanananu ni vakabibi vei ira na noda marama. Na meu talanoataka mada na gauna i liu, o ira na noda gone yalewa se o ira na marama, o ira na idinia levu ni dua na volau ni ta waqa. Baleta na waqa lelevu, e na sega mani vakacava na kena levu, e na vinakati me na toso. Io, o ira oqo na marama, na nodra itavi, o ira era talia na laca ni waqa. Na laca ni waqa ko biu vata, ko vakavuna na kena toso na waqa. Se balebale na gauna i liu, o ira na marama era vakatokai tu ira na main engineer, se ira na engineer levu ni kena tarai, ni kena ta e dua na waqa. Ia na vakanananu sa tiko me sa na lai tauyavutaki na koronivuli ni ta waqa, sa na lako vata tale tiko ga kei na kena vulici tale na italitali dina ni laca ni waqa. Vaka e tiko na talitali ni laca ni waqa ko na gauna ra dau vakayagataka na qase liu. E tiko na kena italitali vaka me tali vaka panel, me sa na qai semasema vata, semasema vata na panel. Na gauna na cula kina na panel, na gauna era na soko kina na qase, na waqa, na gauna sa na soko kina na waqa, e sa na kaukauwa mai na cagi. Ko na panel oqo vaka na kena iculacola, o koya sa na qai tadola. Na tadola na panel ya, sa na qai vakavuna na kaukauwa ni cagi, na cagi sa na qai curu basikata ga ko na vanua ko sa tadola ya. Ko na sega ni vaka, e na vakavuna na kena tara ga vakalailai na bibi ni cagi na laca. Se na tadola ko na, se ko na pattern ko tiko ina tali ni laca, e na tadola ga me cuki. Se na kena vosa vakaperitania na wind pressure, ko na pressure ni cagi ko dau vakavuna na gauna e tadola kina na panel, tadola na pattern ni laca, e lako curuma na cagi na. Ia koya na vakanananu se na primarily goal ko na vuna keitou sa tauyavu kina, me na yaco e dua na gauna me na lai tauyavutaki e dua na koronivuli, me na vulici kina na ta waqa, ira na gone era vinaka, era vakauqeti me ra mai vulica na ta waqa, me ra ta ga na nodra waqa, ra soko vakavulici vei ira na sokotaka na nodra waqa, ra sokotaka na nodra waqa. Ia sa vurevure ni cakacaka se vurevure ni lavo se cava era nanuma me ra qai lai cakava na nodra waqa, sa na qai vakatau vei ira. Io, ni bera mada ya, e dua tiko keitou vinakata tiko, e na waqa oqo na Drua na iVola Siga Vou me keitou sokotaka i Lauicake. Baleta e na 190 na yabaki sa oti, o ratou na mataisau se ira na dau ta waqa mai Toga vata kei Samoa, era mai tu, era mai vakaitikotiko i Lauicake. Baleta ni a tubu levu vakalevu kina ko na vesi, na vesi lo ko na kaukauwa ko dau vakayagataki na kena ta na waqa. Era dau mai tu i Lauicake, era sa dau ta waqa. Oti ya sa ra qai dau sokotaka ina vanua i Pasifika na veiyasai Viti. Era dau vaka mai tiko i Lauicake. Ia na gauna oqo baleta ni sa veisivia ni 20, 30 na yabaki sa oti, na iotioti ni Drua a soko mai Lauicake me lako mai Suva. Mai Suva, ia mai ca tiko na Drua ya, na Drua ya vakatokai tiko na Tabusoro. Ia mai baleta ga ni dua na cagilaba mai tarai Viti na 19 na 90. Ia mai rusa kina na waqa ya, vakacacani kina vakaca, sa mani yali kina. Ena gauna oqo na usu levu tu ni Ni keitou na, ni tou via sokotaka na waqa oqo, na Drua me keitou sokotaka i Lau i cake, se me na kena, na vosavosa vakaperitania beka ga na homecoming sail. Me kauta na Drua ki na vanua a tekivu mai kina. E dua tiko beka na usutu ni kena, ni keitou vinakata tiko me keitou lako, me keitou sokotaka tale na Drua i Lau i cake. E vakabibi tale tiko ga ni o yau sa via oti, na otioti ni gauna au lesu mai kina mai yanuyanu, mai Vulaga na 2006. Sa via oti tiko oqo e 10 vakacaca na yabaki, au sa bera tale tiko ni butuki Lau i cake. Io, e dua tiko, e dua na usu levu tu tiko ni soko oqo, vaka me kauti au lesu tale tiko na Drua, se me ra kauti au tale tiko o ratou soko vata kei au ki na vanua e a tekivu mai kina na ta Drua. Na vanua kece keitou na kele kina, se na vanua keitou lai tao kina, keitou na vinakata me keitou na cakava, me keitou na vakelia, keitou na research taka, se me keitou na film taka, keitou record taka na evidence, se na ivakatakilakila, se na kila ko sa vo tiko i Lau i cake, me keitou na qai kauta mai, me na mai biu vata, me na maroroi, me na vukea na kena gauna na qai tara kina koronivuli, me na veivuke vakalevu na kena ra vakavulici na gone, ni sa tiko rawa na kila. Baleta me ra na qai, dua na gauna era sa yali kina o ira na qase ko ra sa tiko rawa na gauna oqo, sa maroroi rawa mai na kila ko sa tiko vei ira, me na mai vakayagataki na gauna sa na tekivu kina koronivuli. Sa rawa ni vakayagataki na kila ko sa, keitou sa maroroya mai ya, me na mai vakadewataki vei ira na gone era tubu cake mai, se vei ira na gone era vakauqeti, me ra vulica na tabana ni, na veitabana ko keitou sa tekivutaka tiko. O kila ni sa tiko tale ga e so na veitabana, e so na Voyaging Society e Viti, so sa ra, o kila ra sa vakanananutaka tiko tale tiko beka ga ko na vanua keitou sa vakanananutaka tiko. Io, ya na vanua keitou sa tatadra toka kina na gauna oqo yani. Baleta na kena vinakati ga me vakarabalevutaki, me na vakatetei na kila ko sa tiko rawa oqo, na kena via vakabulabulataki se kena vakarabalevutaki vei ira na itabagone, vakabibi vei ira na itabagone. E dua tiko na usutu levu ni kena tauyavutaki tiko na ka oqo, me ra na vakabibi o ira na gone era sa biu vuli koso, se ira na drop out. Sa ra lai tu beka ga i vale, e so ra sa dau lai vavuna sara tu na basulawa, sa ra dau lai tini sara tu yani ena vanua era sega ni dau namaka. Io, ya e dua tu na usutu levu tu ni kena, na kena vakauqeti o ira era biu vuli koso, era sa vakanananu tu, sa cava tu ga i ke na ka o kila, sa na sega ni rawa tale ni toso. Io, ia e dua na tabana ena rawa ni tadolava na nodra rai vata kei na nodra vakanananu, se ra na via tosoya na nodra kila kei na so tale na tabana. E sa tiko na vakanananu me ra na vakauqeti, se ra me ra na sureti mai, me ra na mai vakaitavi ki na veika keitou sa lalawataka tiko yani qo. Me e sega wale ga ni baleti keitou, keitou sa tiko tauyavutaka rawa tiko qo. Vakabibi tiko ga vei ira na kawa kei Viti era sa bera mai. Era na vinakata tale ga o ira me ra na raica se me ra na sokotaka na waqa vakaviti era dau, era kilai tani tu kina o ira na nodra qase liu. Sa vinaka Seta. Au kila ni na levu sara na vakarorogo tiko mai qo era na vinakata me ra veivuke ena veivuke ni veivuke vakailavo, se na veivuke ni nodra veitokoni vei ira na tabagone, me ra na veitokoni yani ena nomudou golegole cake yani i Lau i cake. Kevaka e so ra vinakata me ra solia mai na nodra veivuke, veivuke cava ga, e rawa ni ra veitaratara yani vakacava vei kemudou Seta? Io, vinaka Yani, keitou, se bera mada ni keitou tara na tabana ya, keitou a sa vica tiko na tabana ratou a sa vukei keitou tiko ina 2018, 2019, o ratou na tabana ni IUCN. Dua tiko na non-government organization ka ra na nodratou tabana na kena maroroi na veika na environmental awareness, e. Dua na wase ni lavo se dua na grant ratou a solia vei keitou. Keitou a mai tauyavutaka kina e dua na training program, keitou a sa cicivaka tiko mai Suva. na kena nodra vakavulici ga o ira na youth, ena kena baleta ga na veisokoyaki, vaka na veisokoyaki, na kena sokotaki na drua, na nodra vulica na eso na ka lalai me baleta na history, kei na legacy ni drua, na kena vulici tale ga na ko na basic training ni traditional navigation se na veisokoyaki era dau vakayagataka na qase liu, na kena vakayagataki na kalokalo, na nodra na matanicagi, na ua vata kei na kuli. Na yabaki oqo, keitou vakavinavinaka vakalevu vei iratou na US Embassy, o ratou na United States of Embassy i Viti, ratou solia vei keitou e dua tale ga na grant. Keitou sa mai implementtaka na training program ya, keitou sa mai, me vaka ni keitou sa mai tauyavu tiko qo i Vuda, keitou sa mani vakarabalevutaka na training program ya vei ira na gone se vei ira na youth na yasayasa vaka-Ra ko ra veivakauqeti na kena sokotaki na waqa vakaviti. Keitou na neitou takete tiko ga me keitou tereni, me keitou terenitaka e 200 na youth. Era vinakata mera mai vulica na kena sokotaki na drua. Keitou a sa cici tiko mai, e dua tiko na ka e tarai au tiko vakalevu na kedra na nodra mai vuli tiko e so na gone era mai vuli tiko ni au tarogi ira tiko se ra kila na drua, se ra bau kila tu e dua na itukutuku makawa me baleta na drua, se na drua vakaviti. E dua toka na ka dredre na meu vakasamataka toka ni levu na gone era lako tiko mai era sega sara tu ga ni kila na cava na drua. Io, ya na kena, na noqu vakasamataka tiko na kena, na totolo ni kena sa yali tiko yani na veika eda kilai kina na kawa iTaukei. Na tabana ga ni veivuke, me vaka ko a sa na nomu taro toka mai ya, nu keitou, kevaka e tu e so na tabana era veivuke mai, na keitou mada ga, keitou a vinakata tiko. Kevaka keitou sa mani, keitou lako i Lau i cake, ke mani tiko e so na tabana i na matanitu, so na non-government organization, se so na kabani, e tu na nodra veivuke i na veiyatu Lau, se so na vaka na so na iyaya ni matai ni taravale, se na farming tools, na iyaya ni teitei, se na ka ko, se na soro ni ka ko me tei, e rawa ni keitou na kauta tu me na lai veisoliyaki na vanua keitou na lai kele kina. Ia na veivuke keitou na rawa ni cakava, me keitou na rawa ni kauta e so na iyaya, me na lai wasei vei ira na vakabibi ni se qai oti toka qo e dua na cagilaba, e vica tiko na yanuyanu i Lau i cake. Ra vakacacani vakaca na nodra teitei, na nodra vale. E rawa ni tiko, kevaka e tu e so na kabani, se so na veitabana era veisolia e so na iyaya me na lai soli vei ira na veiyanuyanu se na vanua keitou na kele kina. E na rawa ni keitou na kauta me na lai soli vei ira. Koya e so na veivuke era na rawa ni veivuke mai. Io, me na veivuke ga vakailavo, e tiko tale ga e dua na tabana keitou sa saga tiko, vaka na kena e dua beka na page era dau tiko vei iratou na tabana ni Facebook, o na GoFundMe, na GoFundMe page. Ia, keitou sa veitalanoa tiko kina, me na qai tauyavutaki e dua na tabana ni tabana vaya, ke tu e so era via veivuke mai vakailavo, sa na rawa ni ra na veitaratara ga mai vata kei na neitou website, ke ni soli ga na nodra veivuke ki na GoFundMe page. Na ilavo ya sa na rawa ni vukei keitou na neitou project. Keitou sa vakanananu tiko me keitou sa na vakavakarau vinaka ga na loma ni rua na vula mai qo. Ena veikarua beka se katolu ni macawa ni vula o Oketopa. Keitou sa na namaki tiko kina ke sa na mani donu na matanicagi me keitou sa na biubiu kina, me keitou sa na soko cake i Lau i cake. Na kena vinakati ga me kena lai maroroi mai vakatotolo na kila ko sa bau vo toka qo vei ira na qase ko ra se bula tiko na gauna qo, e. Ia eda sega tiko ni kila na lewa ni Kalou vei ira na noda qase era sa bula tiko qo. De dua ke mani bera na noda vuki o keda na itabagone ena gauna oqo, sa ra na yali yani, sa ra na yali vata yani kei na kila e tiko vata kei ira. E levu na gauna au dau vakauqeti ira tiko na vakabibi o ira na neitou na mataveitokani mai na neitou yasayasa vata kei ira. E dua na ka levu, e dua na ka au e sa dau dredre na noqu vakasamataka na kena da sa dau sega tu ni malele vakalevu na kena tarogi na kila tiko vei ira na noda qase na gauna oqo. Sa levu ga na gauna vaka me da sa dau veiwalitaka tu ga, ia eda sega tiko ni kila na bibi ni kena na maroroi mai na kila tiko vei ira na noda qase ko ra sa bula tiko na gauna oqo. Na gauna sa ra na yali yani kina, da sa na qai mai veivutuni tu, sa da sega tale ni rawa ni dua na ka da kina, da sa na qai veivutuni tu, da sa na qai lomatarotarotaka tu ke au sa taroga beka ga na gauna ka se bula kina. Io, ya na ka e dua na ka e dau, e vaka me dau mositi au tu na kena dau vakaweleweletaki tu na nodra tarogi na kila tiko vei ira na qase na gauna oqo. Vakabibi o keimami na itaba keimami sa tubu cake na gauna oqo. Sa levu na tabana ni vuli keimami sa lai vulica mai, na vanua sa yaco kina na neimami kila, keimami sa nanuma ni sa koya kece ya na ka keimami sa kila, keimami sa vuli, keimami sa kila na ka kece. Io, na ka bibi ya dodonu sara ga me keimami kila, ko na kila ko sa tiko vei ira na noda qase na gauna oqo. Na ka ya ni da sa bera ni da lai tadolava na katuba me da lai, me da gole yani na vanua rabailevu, me na tiko na dua na ka, na dua na ka me da na nanuma tiko, me da na kila rawa mada na kila tiko vei ira na noda qase ko era se bula tiko na gauna. Io, ya na vakanananu ke tiko na veivuke, e tu e so beka era vakarorogo tiko mai ka ra veivuke mai na project qo. E sa tiko na vakanananu ni kena tauyavutaki e so na veitabana e sa na rawa ni ra dodoliga mai kina se ra na veivuke mai kina. Baleta ga na vakanananu ni kena sa na sagai na keitou na neitou saga tiko me sa na tauyavutaki e dua na koronivuli me ra na mai vuli kina o ira na noda kawa era sa bera mai. Sa totoka vakaoti. Sa rogorogo vinaka dina na nomu vakamacala Seta, au na tovolea sara na noqu igu taucoko meu na veitaratara vei ira na noqu veikilai ena yasayasa qo vakaAmerika, au sa veitaratara vei iratou na nodatou veitokani vei iratou na Hawaii, dua na ka na nodratou marautaka. Sa ratou vakaraitaka mai na nodratou veitokoni, au na qai tovolea meu na veitaratara vei iratou ena loma ni macawa sa tiko qo e mataqu, me keimami na qai solesolevaki yani, me keimami veitokoni yani ena sasaga yaga qo. Baleta qo dua na itavi bibi ena kena laki vakasokomuni mai na itukutuku makawa vei ira na sa qase cake tiko na gauna oqo. Dua na ka ya tikina ya talei sara vei au Seta. Baleta qo dua sara ga na tabana keitou dau cakacaka kina vakalevu ena Fiji Museum, kei ratou na tabacakacaka iTaukei na kena vakumuni, vakasokomuni na veitukutuku makawa, e. Ko gona kina au na tovolea sara ga noqu igu taucoko Seta me gole yani vakalevu na veitokoni ena nomudou sasaga oqo. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa Seta, e tiko tale eso na nomu ivakasala beka vei ira na cauravou, na goneyalewa era vakarogo tiko mai na gauna oqo, se vei so tale ga na itubutubu ena nodra na uqeti ira na luvedra ena kena vakatavulici na vakadewataki ni tukutuku makawa ena vuku ni veisokoyaki. Na cava dua na ka o na via wasea Seta? Ia, e tiko ga na nananu vaka e so na gone era tubu cake na gauna oqo era dau vinakata tu me ra lako i vavalagi. O yau mada, au dua mada ga au vakasamataka tiko, o ira na noda qase liu, era sa soko wavokiti vuravura, era sa soko wavokiti valagi. Au a sega ni tadra ni yaco ni na dua na gauna au na mai wavokiti vuravura tu, soko wavokiti vuravura. Au yaco sara yani Hawaii, yaco sara yani Amerika, lako sobu sara i Mexico, na veiwasa Pasifika qo, e. E dua tiko ga na ka e vakauqeti au tiko vei keda na cauravou, na goneyalewa eda tubu cake na gauna oqo. Io, o yau mada ga au sa vakadinadinataka na nomu na vulica ga na ka era kilai kina na nomu qase, se era na ka era sa vakayagataka tu, era sa cakava oti mai na nomu qase e liu. o ira ga na qase, o ira na qase i liu, se o ira na nomudou qase, o ira ga ya era na qai kauti iko na vanua o vinakata mo lako kina. Me vaka o yau na kena vakadinadina, o ratou na noqu qase eratou kilai tu na veisukayaki. Me vaka ni au a lako mai, au mai vuli i FIT, au a vuli engineer. Ia, na noqu malele kei na noqu vakauqeti meu vulica tale na veisokoyaki era sa cakava oti tu o iratou na noqu qase. Au kila tiko ni o ratou ga na noqu qase, o ratou ga ya, o ratou a qai kauti au ina vanua au a sega ni tadra niu na lako kina. Na kena sokoti na Pasifika, lai yaco sara yani i Amerika, i valagi. Ena tiko eso era na vakarogoca na program oqo, era na vakadinadinataka na tabana ya. Ke ena tiko tale ga e dua tale ga na kena vakaraitaki oqo vei ira na gone era vuli e FIT, se so beka era tiko na tabana ni o ratou na Fiji Art Council, eratou na kila tiko e dua na qase ni vulaga tale ga e tiko na gauna oqo, o Paula Liga, e dau tiko vei ratou i USP. O koya, na kena itukutuku au taura rawa ni o koya a sega tale ga ni vuli vinaka sara. Io, na nona vulica o koya na sivisivi se na veika era kilai kina o ratou na neitou qase i liu, na sivisivi. Ko ga na sivisivi ya ko sa qai kauti koya wavokiti i vuravura. Ko lako e vica vata na Pacific Arts Festival ko caka i wavokiti na Pasifika, sa sara i Jamani, vei na veiyasai vuravura, ko na vanua sega ni tadra o koya. Na vulica ga na ka era kilai kina na nona qase. O ira ga na nodra qase, era sa qai kauti koya wavokiti ina vanua e sega ni tadra o koya me na yaco kina. Koya ko sa mai vakadinadinataka tiko o yau, era na vakadinadinataka tale tiko beka ga eso era na vakarorogo tiko mai na gauna oqo, ena ka au sa tukuna oti tiko yani ya, na nomu vulica ga na itovo vata kei na veika era kilai kina na nomu qase, o ira ga na nomu qase, era na qai kauti iko na vanua iko sega ni tadra mo na yaco kina. Io, ya tiko beka ga e dua na ka au via vakauqeti tiko yani kina. Au via vakauqeti tale tiko ga vei ira na itubutubu beka era vakarorogo tiko mai na gauna oqo. E dua na ka bibi me da kila tiko na noda itubutubu, me ra tubu cake o ira na luveda na gauna oqo. E dua na ka me ra kila tu, me ra kilai ira vinaka tu, me ra kila tu na nodra identity. Se na veika kece era kilai kina, na veika lalai kece, veivakamatalai kece, me baleti ira. Me vaka na vanua era cavutu mai kina, na nodra kau, na veika, na nodra itutu vakavanua, me vaka e dua tiko na tabana ni nomu vuli, o koya sa dau vakamacalataka toka mai ya na veika vakaviti, na nodra itutu vakavanua, na nodra manumanu, na veika kece. Ia, e dua na ka bibi au via vakauqeti tiko yani kina vei ira na itubutubu. Na gauna oqo, e na ka bibi me ra tubu cake tu ira na kawa iTaukei na gauna oqo, me ra na kilai ira vakavinaka tu na veika kece vakamatailalai me baleti ira. Ia, tiko ga vata kei ira ga era vakarorogo tiko beka mai, o ira na so na youth, era sa nanuma tu beka ni sa lai tao tu na nodra sasaga, era sa sega ni rawa tale ni dua na veivuke na yacovi ira me ra tosoya na veika era ga tatadra kina, se na veika era gagadre kina, se na veivanua era na nanuma tu me ra na yacova. Ena tiko na tabana vaqo vaka keitou sa tavutaka qo. Ena rawa ni ra na veitaratara mai vei keitou ena gaunisala e rawa ni ra na, ena tabana oqo, me ra na vukei, me ra na yacova na vanua era tatadra tu, me ra na yacova, me vakabibi na nodra vukei na nodra vuvale, vata kei na nodra tubu cake me ra kila ni na vanua e tiko tale eso na tabana ena rawa ni vukei ira na nodra toso kei na nodra toso ki liu, me sa kua ga ni na mai na yaco tu na vanua era nanuma ni ra sa yaco tu kina. E tiko tale na veitabana ena rawa ni ra na sasaga kina me na vukea na nodra bula na veisiga. Io, a beka ga na veivakauqeti au via uqeti ira kina na youth ena gauna oqo. E tiko tale beka ga eso na vakanananu keitou sa vakanananu tiko kina vei ira beka na gone iTaukei era sa susu tu beka mai valagi, i Amerika, i na veiyasai vuravura. Era vakanananu tu me ra na bau dua na gauna me ra lako mai na nodra gauna ni nodra vakacagicagi, se ra lako mai Viti me ra mai holiday. Sa tiko na, sa keitou tuvana tu e so na porokaramu e sa na rawa ni ra na sema sara mai kina vei keitou, era mai vulica na veisoqoqi vaqo, na veisoqo Viti. So era sa na lako tiko mai, era lako tiko mai vagade, era na sega wale tiko ga ni lako mai vagade, ke ra sa na mani tiko na vakanananu, se ra na vakauqeti me ra sa na mai vulica na veisokoyaki ena waqa vakaviti, sa rawa ni ra na sema sara tiko mai vata kei keitou, me na kena mai vulici na veisokoyaki vakaviti. Ia, e sa tiko tale ga na veika keitou sa vakanananu tiko kina me baleti ira na gone era tubu cake na gauna oqo, se ira beka era na qai lai sarava tiko na porokaramu oqo, era na qai lomatarotaro tale tiko beka, vakacava kevaka au sa gade yani Viti na gauna ni noqu sereki, kevaka au na via lai vulica yani na veika va na veisokoyaki vakaviti. Ia sa tiko ya na vakanananu, kevaka era mani vakauqeti me ra sa na mani sema mai na gauna ni nodra mai vakacagicagi, sa keitou marautaka sara vakalevu sa na nodra sa na sema tiko mai me ra mai vulica na veisokoyaki, vakabibi na kena vulici na veika era kilai tani tu kina na nodra qase liu, ka ra na via sema tiko mai kina na tabana vei keitou e. Sa na tiko ga na neitou tabana ni rawa ni ra veitaratara tiko mai kina me vaka na neitou Facebook page, na Drua Experience, se na neitou website na www.druaexperience.com. Na tabana rawa ni ra na veitaratara tiko mai kina vei keitou. Sa rawa ni ra keitou na qai veitaratara tiko vata kei ira. Na gauna ga sa rawa ni ra na yaco mai kina i Viti, sa rawa ni ra sema sara tiko mai vata kei keitou e. Na dua tale ga na veivakauqeti tale tiko ga, na tiko tale ga keitou a dolava tale tiko ga oqo, ke so beka era vakanananu tu me ra volunteer, e sa me na nodra sailing experience, era vakanananu tu me ra na lako cake me ra mai tomani keitou na project o keitou lako tiko kina oqo i Lauicake. E sa dolavi tale tiko ga na tabana oqo, ke so era vakanananu tu me ra na mai tomani keitou na lakolako i cake, sa dola tale tiko ga na tabana oqo, era ni ra na veitaratara tiko mai vata kei keitou, me ra mai volunteer tiko as a crew, o se cava na tabana era ni ra na mai kina me kena lai vakasokomuni mai na itukutuku soko cake i Lauicake. Io, ya sa dola tiko yani vei ira na vakarorogo tiko mai, vei ira na wekada era tiko beka mai valagi, se ira i Viti era vakanananu tiko me ra mai volunteer, me ra crew ina waqa qo na Drua. Sa tiko tale ga e so na, vaka e so tiko na waqa qo na iota, era sa tiko qo, era sa vica tiko na iota, era sa veitaratara tiko mai vata kei keitou. Era sa volunteer tiko me ra support boat na neitou lako cake qo i Lauicake. E so tiko ga na ko ira na international yacht, era sa mai volunteer, era sa mai taleitaka tiko qo na Drua, sa mai raica tiko na kena veisokoyaki na Drua, era sa taleitaka na veika me baleta na Drua, ka ra sa mani solia tiko na nodra gauna, ra sa mai volunteer tiko, ra sa solia tiko na nodra waqa me na support boat ni na lakolako cake qo i Lauicake. Io, ya ga e so na veika au via vakauqeti tiko yani kina vei ira na youth se vei ira na marama, ni tubutubu turaga, na porokaramu vata kei Doctor Tarisi, marama yani na nikua, na veika au via vakauqeti tiko yani kina vei ira na qai vakarorogo se ira na qai sarava tiko mai na porokaramu qo. E so na ka lalai sara keitou sa cau tiko yani kina, se na veika lalai keitou via vakauqeti tiko yani kina vei ira na noda ena vakarorogo tiko mai na, era se ra na qai lai sarava tiko mai na porokaramu. Vinaka. Sa, o, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Yanu, na totoka ni nomu veiwasei nikua. Levu sara na ka mo na ga au vulica. Au kila ni na gauna sa na biu cake kina na nodaru veitalanoa, era na levu sara era na veitaratara mai. Vakavinavinaka sara vakalevu na nomu vosa ni veivakauqeti vei ira na tabagone, vuqa vei ira era vaqara cakacaka tu beka, vei ira na itubutubu mera vakauqeti ira na luvedra. Kevaka ra vinakata mada ga mera laki volunteer, dua dina na ituvatuva vinaka ya. Vaka tale ga kina, Seta, vei keimami na sa tu yani vaqo i valagi, ni keimami na gole yani i Viti, dina ni keimami gole yani vakagade me vaka ni tukuna, sa rawa sara ga ni keimami gole yani me keimami kauti ira na luvei keimami, me keimami lai vulica na veikila ka eso o ni sa wasea tiko ena vuku ni nomudou tabana ni Drua Experience. Koya gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na tubutubu kece na veiyasai vuravura, kevaka o ni gade i Viti, ni qai gole ga ena nodratou Facebook page, se na nodratou website na druaexperience.com. Mo ni veitaratara kina vei iratou ni rawa sara ga ni ra gole na gone se vei keda tale ga na qase, me da laki soko na nodratou waqa, eda laki vulica tale ga na veitukutuku makawa eso ni veika oqo eda kilai tani kina na iTaukei ena wasa Pasifika, eda kilai tani tale ga ena veiyasai vuravura ena totoka ni drua, vaka tale ga kina na veimataqali laca eda vakaitavi kina na marama, e. Vinaka vakalevu sara, Seta, na vuku i keimami kece na lewe i Viti, kei keimami tale ga na iTaukei, keimami sarasara tiko ena veiyasai vuravura. Au sa gusui ira tiko yani ena neitou vakavinavinaka vei kemuni Yanu, vaka tale ga kina vei iratou na nomuni lewe ni timi totoka ena Drua Experience, ena itavi levu, itavi bibi o dau qarava tiko ena kena tomani tiko ga, tosoi tiko ga na kila ka ni veisokoyaki. Malo vakalevu sara. Yes, vinaka vakalevu Yanu. Vinaka vakalevu na veisureti na nomuni porokaramu totoka na siga levu vinaka nikua. Io, vinaka vakalevu.